Ibá RNC News, aijja 2 tarík Julai 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhí. Dumsefarar duwá alemoré zulúm gorér fulice. Mongdur hóñror dhéilor fulice foittó din gunárilor Rohingyattún. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto 26 tarík Jun 2015 cúkkurbare Rasidongor elaka Dumsefara hoddé yíanor duwá bekosúr alemoré Borma hókumotor fulice dóriyoré becá-becí zulúm gorér. E dunúwa alem bekosúr fokót thiañ gunári loibálla bóliyoré elzam ókkol lagaiyóre manúiccúnoré bicí zulúm gorér. Éçe bútore uggúar nam óiye dé jonab Molna Solimullah, bafor nam Abdul Kader, boc óiye dé 30 bosór. Dusára nomboror mazé Molna Zubair, bafor nam Jafor Ahmod, boc óiye dé 25 bosór. E dunúwa alemoré bekosúr elzam ókkol lagar, ziyánor zoriya thiañ gunári loibálla bóli. Ek lombor elzam lagar dé, tuáñra dalal Abdul Hákim zibá niki asé, íbar faáti loi hát rakó. Dui lomboror mazé elzam lagar dé, Thailand, Malaysiar mazé manúic ziín niki giyé tuáñra híinor dalali goijjó. Eén hoiré elzam lagai e duwá molicábore becá-becí maiddór gorér. Ar e dunúwa molicábor babote Dumsefarar manúic ókkolor hotá óilde, e dunúwa bekosúr, honó Borma hókumotor honó kisíma muhálef hamor mazé nái. Yár baade yó Borma hókumotor fulic ókkole zulúm gorédde. Eçé ekzonottú 7 lak thiañ, ar ekzonottú 13 lak thiañ mager. Leháza Dumsefarar gáñthir mazé uggúa bouji asé, ar uggúa boulé asé. Itará dunízone miliyóre e zulúmin gorédde. Yar age becá-becí manúic ókkolóre zulúm goijjé dé endilla asé. Dusára nomboror hotá óilde, Dumsefara ziyán niki asé, yián ekkán boro musúlmanor bostí. Uttor dóin ekkán lamba fara, Mongduttú zodi zoódde óile, ahéri fara foribóu dé Rasidongor elakat zaiyóre Dumsefara yián. Yár badottú Maiyattókor gáth faraiyóre aikká forikká zai fare dé, endilla ahéri bordaror mazé. Ar manúic ókkolótti acá zaba bicí tokolif bóliyóre, Dumse loiyóre tokoriban Mongdu loiyóre 25 óite 26 mail foijjonto óibou. Durór fásela de etolla faijja ókkole nize nize bicí duk mehénnot gorí acá zabar sóhulotolla motorsaikel ókkol muháiya gorí raikké. Ar Dumsefarar gáñthi zibá niki 19 lombor gáñthi asé, e gáñthi anor bouji ar boulé tará dunízone mili Dumsefarar zedún niki motorsaikel ókkol accíl, íin beggún zobto gorí félaiyé. Íin beggún gáñthi loizai, sabigún beggún loi félaiyé. Yár baade ek ekzonottú 50,000, 60,000, 70,000, 1 lak thiañr dóre thiañ kúzer. Hoóde añáttu garí kiná foribóu, tuáñra añáre thiañ do. Eén hoóiyoré e Rohingya musúlman ókkolor motorsaikelgún beggún loi raikké. Eçé tokoriban 42cán foijjonto motorsaikel asé. Hénte hattú hattú loiyé, aññí hoi uggúa maincór nam hoói. Ek nombor Solimullah, bafor nam Ahmod Corif, boc óiye dé 30 bosór. Sirajullah, bafor nam Háji Muhammod Corif, boc óiye dé 40 bosór. Moulovi Muhammod Corif, bafor nam Cúna Miya, boc óiye dé 25 bosór. Moulovi Rohimullah, bafor nam Imam Husain, boc óiye dé 21 bosór. Moulovi Muhammod Zaker, bafor nam Abul Hácim, boc óiye dé 22 bosór. Moulovi Halimullah, bafor nam Halu, boc óiye dé 30 bosór. Mastor Muhammod Naim, bafor nam Nobi Husain, boc óiye dé 25 bosór. Moulovi Muhammod Jaber, bafor nam óiye dé Ahmod Kobir, boc óiye dé 18 bosór. Abul Bocor, bafor nam Abul Fayaz, boc óiye dé 27 bosór. Cómsul Alom, bafor nam Kolimullah, boc óiye dé 30 bosór. Aññí 42 zonottú ei 10cúa maincór nam hoiyí, aró 32 zon foijjonto endilla nam loiyóre, bafor nam loi, boc loiyóre, añárar ofisor mazé zoma asé, furafuri ítarar bayodaṭa, honíkkattí lagedde óile sai faribá. Ei manúic ín beggúnor motorsaikelgúnoré 19 lombor gáñthir bouji ar bouleye kobza gorí félaiyé diya. Mongdur uttore zekkán niki Hóñr Dhil hoiré Ruáingga musúlmanor fara asé, yíanor dháke Bormá hókumote ekkán fulicor gáñthi bani diyé. E gáñthir fulic ókkole foittó din Ruáingga fara ókkolor mazé góli góliyóre bekosúr manúic ókkolóre dóri dóri gunári lor. Endilla Junor 25 taríkor din Mongdur Hawar bilor uggúa fua Yasin, bafor nam Jalal Ahmod. Ei fuaware bala zuri dóriyore, tui hóde Bangladecór sim loiyore mobail estemal goros. Héen hoi fua íbare dóri, tar zebottí mobail bala zuri loiyore, tar mobailor mazé sim ziyán niki accíl yían accíl de Bormar sim. Bormar sim man fulice loféli, Bangladecór sim ekkán golai diyore, tui hoóde Bangladecór sim estemal goros héen hoi, 1,70,000 gua thiañ gunári loiyé. Héndilla aijja Yasin ekzon no. Eén honókkan din no zadde, fottí ek din. E hás gorí Hóñror Dhoilor gáñthir fulic ókkole manúic ókkolótti gunári nolodde eén honókkan din nái. E hóbor gán Arkanor bútotti foóñsaiye.